de théâtre, Eugène Ionesco, dans Peur s'engage, nous dit « La science et l'art ont fait bien davantage que la politique. Les révolutions véritables se font dans les laboratoires des savants, dans les ateliers des artistes. Ce sont eux les authentiques rénovateurs. Ils étendent le champ de nos connaissances, renouvellent notre vision du monde, nous transforment. Les grandes découvertes, les chefs-d'œuvre de l'art ont fait bien davantage pour la transformation des mentalités et des comportements que les changements de gouvernement. Voici donc de Charles de Lille la terreur. Pourquoi faut-il toujours, en mes tristes tableaux, dont d'histoire aux pitiés, soit celle de nos mots? J'ai tracé l'horreur de nos guerres civiles, funestes dans les camps, combien plus dans nos villes, mais au sein de nos murs, quand les discordes naissent, les pensées généreux, les vertus disparaissent. Des liqueurs pour soldats, des crêpes pour drapeaux, la victoire pour trône, il veut des échafauds. Tout est vil ou cruel, assassin ou victime. Et la vertu, sans armes, il tend la gorge au crime. Oh, mes concitoyens, comment ont pu vos cœurs du corps dans les cités surpasser les fureurs? Là, tout parle de meurtre. Ici, tout vous rappelle à la douce concorde, à la paix fraternelle. Le théâtre vous voit rire et pleurer ensemble. Dans vos jours solennels, les mêmes lieux vous ressemblent. Enfin, tout vous unit. Pourquoi donc ces fureurs, ces spectacles sanglants, ces scènes d'horreur? Ah, de nos propres mains, nous creusant des abîmes, nous payons chèrement la tête de nos crimes. Tant que d'un Dieu suprême, on adore les lois, la pitié dans les cœurs fait entendre sa voix. Mais quand un peuple impie outrage sa puissance, alors elle se tait. Et voilà la vengeance des vices. Tout à coup se débordent les flots, les cœurs sont un volcan, l'empire un chaos. Du sang des deux parties, la discorde l'inonde. Et ces calamités sont la leçon du monde. La France a pris l'essor. Et dans ses attentats, sa rapide fureur ne se repose pas. Ainsi, quand d'un berger, l'imprudence cruelle jette au pied d'un sapin l'invisible étincelle. Le feu nourri du sucre dont le bois est enduit. Sous l'écorce onctueuse, en secret s'introduit. Il s'empare du tronc et, gagnant le feuillage, dévore en pétillant l'aliment de sa rage. Il court de branche en branche, il s'élance au sommet, il s'étend de tige en tige, embrase la forêt. Lui, du haut d'un rocher, voit les touffes brûlantes et suit d'un œil tremblant les flammes triomphantes. Tels furent nos destins. Ainsi, dans un moment, naquit d'une étincelle un vaste embrasement
À peine la discorde dans ses noirs sacrifices, du sang de l'innocence a goûté les prémices, sa terrible moisson se poursuit en tout lieu. Le temple des beaux-arts, les demeures de Dieu, les lieux où nous prions les puissances célestes, des proscrits entassés sont les dépôts funestes. Tous les bras sont vendus, tous les cœurs sont cruels, images de ces dieux, terreur des mortels, dont nul n'ose aborder l'autel impitoyable, que dégoûtant de sang de quelques misérables. L'idole à qui la France a confié son sort n'accepte que du sang. Ne sourit qu'à la mort. Femmes, enfants sont voués à son culte terrible. L'innocente beauté, par sa pompe horrible, la hache et son repos, la crainte, sans espoir. Le matin dit le nom des victimes du soir. L'effroi veille au milieu des familles tremblantes. Les jours sont inquiets, les nuits menaçantes. Imprudent, jadis, fier de ton nom, de ton or, hâte-toi d'enfuir tes titres, ton trésor. Tout ce qui fut heureux demeure sans excuse. L'opulence dénonce, la naissance accuse. Pour acheter tes jours, en vain ton or est prêt. Le fisc inexorable a dicté son arrêt. L'avidité peut vendre une paix passagère, mais elle veut sa proie et elle la veut tout entière. Ne parlez plus d'amis, de voisins, de concitoyens, plus d'amis, de parents, de concitoyens. Le fils, épouvanté, craint l'abord de son père. Le frère se détourne de l'aspect de son frère. L'amour même est timide. Et dans cet abandon, la nature est sans voix, sous les lois, sans pardon. Ainsi, quand sur ses pas, semant les funérailles, la mort contagieuse erre dans nos murailles, tous les nœuds sont rompus, l'ami de son ami, le frère dans la sœur, croit voir un ennemi, mais quel mot je compare à un malheur si grand. On conjure la peste, et non pas les tyrans. Au cœur large, du moins, les tyrans font justice. Leur crainte, en s'enfuyant, rencontre leur supplice. Tous à leur infortune, séparés par l'effroi, sont rejoints par la mort. Et dans un même char, où sa main les rassemble, voisins, amis, parents, vont expirer ensemble. À moins que de la vie, un certain possesseur, l'opprimé, tout à coup, ne se fasse l'oppresseur. Son heure vient plus tard, mais il aura son heure. Le lâche fait mourir. En attendant qu'il meure, ses chefs auront leur tour. Leur pouvoir les proscrit sur leur table de mort. Déjà, leur nom s'inscrit. Robespierre, Danton iront au Rifson dans leur aspect horrible, épouvanter les ombres, et Tamil après lui, traînant tous ses forfaits, va dans un flot de sang, se débattre à jamais partout la soif du meurtre, la faim du carnage. Les arts, jadis, si doux, le sexe, le jeune âge, tout prend à cœur des reins. La farouche beauté préfère à notre scène un cirque ensanglanté. Le jeune enfant sourit au tourment des victimes. Les arts aident le meurtre. Que dis-je? Célèbre le crime. La nature, au comble de ses maux, dans tous ses éléments, seconde nos bourreaux, dans leur cachot impur, l'air infect de la vie.
le feu dans le hameau promène l'incendie, et la terre complice en ses avides flancs recèle par milliers des cadavres sanglants. À peine elle a peuplé ces cavernes profondes, la mort infatigable a volé sur les ondes. Ministre saint du fer, ne craignez plus les maux. Le baptême de sang est achevé par vous. Havana, tout nouveau, des nacelles perfides, des robes sous vos pas, leurs planchers homicides, et le jour et la nuit, l'onde porte en écho le bruit fréquent des corps qui tombent dans les eaux. Ailleurs, la cruauté, fière d'un digne outrage, joint l'insulte à la mort, l'ironie à la rage, et submergent en riant dans leur civique nœud les deux sexes unis par un hymen affreux. Au loin, tu les vis, ces hymens qu'on aborde, tu les vis, et tes flots en frémissent encore. Cependant, le trépas s'accuse de lenteur. Eh bien, ange de mort, ange exterminateur, va, joins le feu au flot, le fer à la foudre, maison, ville, habitants, que tout soit mis en poudre, qu'enchaîné par milliers, femmes, enfants, vieillards, jonchent le sol, la table de leurs membres épars, là, repose tes yeux sur ce vaste carnage. Que dis-je? Au premier coup de foudroyants orages, quelques coupables encore, peut-être s'est échappé. Annonce le pardon, et par l'espoir trompé, si quelque malheureuse en tremblant se relève, que le fer achève, que la foudre redouble. Français, vous pleurerez ces attentats. Oui, vous les pleurerez. Mais vous n'y croyez pas. Ah, dans ces jours d'effroi, heureuse l'indigence à qui l'obscurité garantit l'indulgence. Ah, contre la rigueur d'un pouvoir abhorré. Pas d'asile sûr, pas un antre ignoré, pareil à cette énorme et bruyante déesse qui voit tout, entend tout. Va, viens, reviens de la proscription, le génie odieux, ayant partout des bras, des oreilles, des yeux, des cités au hameau parcours. Ah, la Vendée entière, comme au palais des grands, frappe à l'humble chaumière. Le pauvre en vain s'endort sur la foi de ses mots, le pauvre à ses tyrans, le pâtre à ses bourreaux. Cependant, au milieu de tant de barbarie, lorsque parmi les mots de ma triste patrie, la timide pitié n'osoit lever la voix, des rayons de vertu ont brillé quelquefois. On a vu des enfants s'immoler à leur père, des frères disputer
le trépas à leurs frères. Que dis-je, qu'en septembre, aux Français si fatal, du massacre partout, annonçait l'affreux signal. On a vu les bourreaux fatigués du carnage, au cri de la pitié, laisser fléchir leur rage et rendre à sa fille en pleurs un père tout malheureux et tout couvert de sang. S'attendrir avec eux, oh, dans ces jours d'effroi, de ce sexe timide, qui n'a point admiré le courage intrépide? Oh, viens, viens terminer cet horrible tableau. Toi, qui donnas au monde un spectacle nouveau. Mais les ans dans les cours ne ramèneront pas une vertu si rare, unie à tant d'appâts, espoir de vos parents, ornement de votre âge, vous eûtes la beauté, vous eûtes le courage, vous vîtes sans effroi le sanglant tribunal, vos fronts n'ont point pâli sous le couteau fatal. Adieu, touchants objets, adieu, puissent vos ombres revenir quelquefois dans ces asiles sombres. Pour vous, rossignol prendra ses plus doux sons, écho dira vos noms, zéphyr suivra vos pas. Adieu. Quand le printemps reprendra ses guirlandes, nous reviendrons encore vous porter nos offrandes. Aujourd'hui, recevez nos dons consolateurs, nos hymnes, nos regrets, nos larmes et nos fleurs.